Аԥсны иахьатәи атанкистцәа аибашьра аамҭазтәи рҩызцәа рытрадициақәа ирыцырҵоит, гәык-ԥсык ала рырратә уалԥшьа нарыгӡоит аԥсадгьыл аҿаԥхьа. Атәылахьчара аминистрра атанктә рота акомандаҟаҵаҩыс дамоуп Гоча Кикваӡе, иара араҟоуп арра амаҵзура ахьихигаз, анаҩс дагьаанхеит иуалԥшьа анагӡара ацҵаразы. Гоча Кикваӡе ибзоуроу рацәоуп аҿар акәалӡтәы техника рнапахьы иааргаратә аҟаҵара аус аҿы. Кансола Гинӡе ҩымз рышьҭахь ирратә уалԥшьа анагӡара хиркәшоит, асержант ичын имоуп, атанк ныҟәицоит. Аԥхьа са учебный центр ахь саннеи, уаҵәҟьа ара атәыла сынхоит са, абра Очамчыра ачасть ахь ақәшәара сҭахын. Нас арахь ачасть абаталион анапә ихыҵаан санақәшәа, уаантәи абас, абас танковый часть ауп рҳәан, арахь танковый часть ахь сааит, ара исгәаԥхеит, егьиу техникақәа аусура рыдаҳулоит, егьиуеит, учениақәа рахь ҳцоит. Араҟа уара рҵаҩыс иумада, иузырҵада атанк аныҟәцашьа? Ара акомандир части Кикваӡе Гоча дҳамоуп, ҳкомандир иоуп. Уи аԥхьа анааи, мызкы аарыцхьан, атанк ақәтәахьоума, егьиума иҳәан, атанк ҳабақәтәахьаз, нас знык ҩынтә сақәтәан, исирбеит иааҵатәыз шааҵатәыз. Нас шьҭа схала исҵеит, иныҟәысцоит, егьиуеит, иааҵатәу здыруеит. Атанк арныҟәашьа аҵареи акак хара аҟаҵареи имариоу усӡам. Убас шакәугьы, мыш цәгьа, мыш бзиа ҳәа имтәакәа рыдҵақәа рынагӡара иазыхиоуп арота аруаа. Дара алахәын аиааира 30 шықәса ахыҵра иазкны Аҟәа имҩаԥгаз ар рпарад. Ахысрақәа мҩаԥыргоит аҽазыҟаҵарақәа раан, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуеит. Иаауа аҿар нас бзиа избо ауп атехника иадҳәаланы идырҵазар даара иргәаԥхоит, иашьцылар, ирылҵуа даара бзиоуп ахты, аха алҵшәақәа. Ҳаԥхьа игылоу аиҳабыра иаарҵо адҵақәа, оборона аганахьалоума, наступление аганахьалоума, ажәылара аганахьалоума, нас адҵақәа иҳарҭо зегьы, аучениақәа анҳамоу, нас ибзианы имҩаԥыргоит, сгәы ишаанаго ала. Идзырбо, идзырҵо афицарцәа шәымоума? Ааи, иҳамоуп афицарцәа идзырбо, аха еиҳа ыҟазаргьы бзиахон. Иҳамоу хәыҷала ҳрыцхраауеит, иаҳдыруа хәыҷы дҳарҵоит. Дара атанкқәа рҭагылазаашьа шԥаҟоу, ртехника? Атанкқәа рҭагылазаашьа аҟаҵатәқәа рацәаны иоуп, имаҷӡам. Иҟаҵатәу рацәоуп, аха иҟаҵаны иҟоугьы хар амам, аус уа ҳамоуп. Атанкқәа имҩаԥыргаз адәныҵра хықәкыс иаман арра адҵа анагӡаразы амҩа ианықәло, абылтәы аҭацәара иазышьақәыргылоу аамҭа аҽҭагӡара рылшо-ирылымшо аилкаара. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа иахылаԥшуаз афицарцәа ирҳәеит аруаа ирзышьақәыргылаз аамҭа рыҽшҭарыгӡаз. Атәылахьчара аминистрра анапхгара рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит атанкқәа абылтәы рызҭазҭо аилахәыра Аԥсны Оил шакәу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.